Ayen yelhan d wayen n dir ttnaɣen yal ass di lqaɛa. Igenni ur yelli fell-as leḥsab, f lferḥ neɣ f lqerḥ i d-yettawi lmektub. Ur ttcekkir deg igenni, ur ttlumu deg-s. Ma yella lewṛed n leḥmala ckenṭḍent ɣef wul-ik, ddunit-ik ur tɛedda ara mebla lmeɛna. Neɣ ma yella tnudaḍ ad tesleḍ i ṣṣut n Ṛebbi, neɣ ahat trefdeḍ taqbuct-ik n ccṛab i wakken ad tesmeḥseḍ i zzhu n ddunit. Ḥader iman-ik ay iminig, abrid ideg tleḥḥuḍ yeččur d asennan. Ajenwi n lmektub yeqḍeɛ si snat leǧwahi. Ma tḍalleḍ ɣef lluz ɣlayen, ḥader ad t-yennal ufus-ik amar deg-s ssem. Ma neɣli-d deg ubrid n leḥmala, lmektub ad yerkeḍ fell-aɣ. A taqcict, taqbuct-iw tseḥḥer-iyi, efk-iyi-d seg yimi-m ɣas ulamma d ssem. Aɛayer n lǧetta-w d aɣebbar. Di lferḥ nessen kan isem-is, aḥbib-nneɣ aqdim d ccrab ajdid. S tmuɣli neɣ s ufus, neslufu i lkas yeččuren d idammen n tara. Ruḥ teqqimeḍ, sew, ad tiliḍ di lferḥ ur yessin Meḥmud. Semḥes i lmusiqa i d-yetteffɣen si lǧetta n wid yemḥemmalen, ad ak-ilin d isefra n Dawed. Ur ɣerreq deg wayen iɛeddan, wala deg wayen i d-iteddun. Axemmim-inek, reṣṣi-t ɣef lweqt ideg i tettiliḍ. D wagi, d wagi i d sser n lehna.